Kawirikawiri sizachilendo kuona ndithu anthu andale akumamenyana kapena kuti kumaopsezana pa zifukwa za ndale, ndipo anthu ambiri monga andale ena komanso omenyera maufulu komanso nzika zokhudzidwa zakhala zikumadzudzula mchitidwe wa anthu andale omatuma achinyamata amchipani kuti azikaopseza anthu kapena kuti adzikamenya anthu pa zifukwa za ndale. Ndiye zimene zitaona kuti zakhala zikuchulukira kuno ku Malawi, monga ndinaona ndithu masabatanga papitawa Blue Parade inaphwanyidwa ku Lilongwe, ndiponso taona takhala tikuona zipani zosiyanasiyana achinyamata akumatulutsa makilipi kapena kuti ma voice note omaopseza kuti ife tikumenyani, ife tikupanganiza kuti. Ndiye zimene zizi aboni Kalindo akunena kuti iwowo ndi Wamisala amene adawona Nkhondo, ndipo akuwachenjeza Amalawi makamaka azipani kuti akalekerera mchitidwe omapangana chipongwe pa nkhani za ndale, dziko lino lidzalowa nkhondo. Ndiye wawo sakufunsa kuti tsono dziko linoli likadzalowa nkhondo anthu osauka adzalowera kuti. Titi ndikhale limodzi kuti timve kuti bambo Boni Kalindo afuna kunenanji pa nkhani ya political violence kuno ku Malawi. Utenga wanga walero pa 21 Machi 2024. Utenga umenewu ukupita kuzipani zonse za muno Malawi, ma political parties wonse. Ndikamanena kuti utenga ukupita kuzipani zonse, ndikutanthauza kunena kuti utenga umenewu ukupita kuchipani cha MCP ndi anthu ache wonse ndi atsogoleri ache wonse amu MCP mo. Komanso utenga wina ukupita kuchipani cha DPP ndi anthu ache wonse ndi atsogoleri ake. Komanso utenga wanga wina ukupita kuchipani cha UDF ndi atsogoleri ache wonse amu UDF mo ndi anthu wonse ma supporters. Komanso utenga wina ukupita kuchipani cha Afford ndi atsogoleri ache wonse komanso ndi anthu ache wonse ndi ma supporters wonse. Utenga wina ukupita kuchipani cha PP ndi atsogoleri ache wonse ndi wonse amene amasapota chipani cha PP. Komanso utenga wina ukupita kuzipani zonse zimene sindinathe kuzitchula mu audio imeneyi. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene sitizaya lola wina wache kusokoneza ziko lino, sitizalola wina wache kubweresa ziwawa mu ziko muno, sitizalola kuti democracy yathu izaphedwe ndi anthu ena ake adyera, anthu anjiru, anthu ansanje. Ayi, ife tizapitirira kuyima pa chilungamo ndipo tizachita defend the democracy imene anthu ena anzeru anayichita defend kuti ibwere, anthu ena akuyikana democracy yo kuti ibwere muno Malawi. Ndakhala ndikuchita study behavior ya zipani zosiyana muno Malawi, ndipo ndapeza kuti pali zipani zina zimene zimaona ngati izozo ndi zipani zoposa azinzache, ndipo pali zipani zina zosamalika kwambiri zimene zikufunika kuti lero zilankhulidwe, chifukwa ngati sitikulankhulani mawu awa muasunge. Malawi munomo siku lina muzayamba nkhondo, ndipo posachedwa pompano muno muyamba civil war, ndipo muzindikire kunena kuti zimene ndikunenazi muzazikumbukira siku lina, chifukwa pajatikanena ineyo ndimanenedwa ngati ndine osuta chamba. Ndiye ndikunena kuti ndikufuna ndilankhule ndi zipani zonse, chipani cha UTM, chipani cha MCP, chipani cha PP, chipani cha Afford, chipani cha UDF, ndi zipani zonse, chipani cha MCP nkati, chifukwa ndi amene ali mboma lero lino. Ndakhala ndikuchita study behavior ya zipani, ndipo ndapeza kunena kuti ngati kuli chipani cha discipline
chipani cha discipline ndiye ndi cha UDF. Sindinaonepo achinyamata a UDF akupanga khalidwe lonunkha, akumajambula mavidiyo opseza anthu muziko. Ndafuna ndikuthokozeni inu a UDF ndi atsogoleri anu kunena kuti udiscipline umene muli nawo pitirizani mukutiphunzitsa china chake ife a Malawi. Komanso chipani cha UTM, ndafunanso ndikuthokozeni a UTM kunena kuti muli ndi discipline. Atsogoleri anu anakuphunzitsani kukhala ndi discipline kamwina chifukwa chokuti simunalowepo mboma ndiye simukufuna kuonesa unyakanya, komano inu a UTM ndi inunso anthu a discipline. Chipani china chimene ndachiona kuti ndi cha discipline ndi chipani cha Ford. Afodi tikuthokozeni kwambiri, ngakhale nthawi zina president wanu amaenda ndi asecurity ochuluka kwambiri kumaganiza kuti kodi angamuphe uyu ndi ndani, koma no, inuyo a Ford muli ndi discipline kwambiri chifukwa simunayambe mwajambulapo audio kapena video yofuna kuopseza amalawi muno Malawi. Koma pali zipani zingapo zimene ineyo ndili nazo nkhawa kwambiri, kuyambira chipani chija cha DPP. Chipani cha DPP kuchokera nthawi imene chinali mboma kuzafika lero chikupitirizabe, anyamata ake akupitirizabe kumajambula mavidiyo oonesa kuti iwo ndi a violence, oonesa kuti iwo ndi makingi omenya anthu. Komano mwina ndisanafike kumeneko ndifunse kunena kuti kodi zonse zimene zikuchitika izizi mukuona kuti inuyo azipani tsogolo la dziko lino mmalisiya pati? Chifukwa atu Malawi munomo muli anthu ambiri osauka amene nkhondo inati ibwere apalibe amene angathawe. Kuli azimayi osauka, kuli ana osauka, kuli anthu ena okalamba amene nkhondo inati ibwere palibe amene angathawe. Mwachisanzo mmene alili mwana ujayo ndi amayi aja athandizidwa ndi bushiri ujayo, kodi ana amene ajawo kapena mayi ngati amene ujayo nkhondo inati yabwera, amene aja angazathawe? Zimandinyasa kwambiri, zimandikhuza kwambiri ndikamaona mavidiyo amene sopano chakhala ngati chizolowezi kuchokera ku chipani cha MCP komanso chipani cha DPP. Pachitika zinthu zambiri kuchokera mkangano wanu wa ku parliament siku lija kunatuluka mavidiyo. Anyamata ena a MCP anatulusa mavidiyo atavala zinthu za nkhondo kunena kuti iwo ndi anthu opsa akhonza kuamenya anthu kapena akhonza kubweretsa anake muno Malawi. Koma chipani cha MCP sichinazuzule nkhalidwe umenewu. Imeneyo inali video yoyamba. Pakali panonso kunatulukanso video ina anyamata a MCP atapita kukakhapa anzawo pambowe kumene anaonongako magalimoto a chipani cha DPP. Sindikuziwa kuti kodi kufika siku la lero anthu amene ajawo anaonongeredwa magalimoto aja inu a chipani cha DPP munawathandiza? Kodi pakali panopo popeza anthu aja mwina magalimoto ndi amene amadalira, magalimoto ali kuti ndipo iwo akupanga chani? Nkuthekati kunena kuti anabwera kuti adzathandize chipani chawo osaziwa kuti swakuzika m'mavuto. Anthu amene ajawo munawathandiza akuyenda m'machani, munawapangira haya la magalimoto kapena munawapasa magalimoto ena kapena munawakonzesera magalimoto? Ngati munawakonzesera tikuthokozeni inu achipani, chifukwa chipani china chilichonse chimayenera chikhale ndi emergency funds. Ndi chifukwa chake mmalandira funding anthu inuyo kuchokera ku parliament. Komanso inu munali mboma mukuyenera kuti chipanicho ku account kwache kuli makobiri ochuluka opangira zinthu zangati zimene za emergency. Ndi chifukwa chake nthawi ija ya cyclone Fred tinaona chipani cha DPP chikupita sonacho kukathandiza kusonyeza kuti kuli zinthu za recovery plan za emergency zimene inuyo mukuyenera kuti muzithandizira anthu anu. Chifukwa ngati simunawathandize anthu aja pakana lero ndikutha kuona kusogoloko kuli ma protest,
ndikutha kuona kusagwirizana chifukwa ndekuti anthu ajatu ndi ovutika opeza mochepa akhoza kuwukiranso chipani chawo chomwe. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti ndi chifukwa chake chani inuyo a DPP mukulolera kuti anthu anu anyamata anu makadeti azipitirizabe khalidwe lija mmalipanga lija lakalekale lija lojambula mavidiyo oonesa zida, ojambula mavidiyo ozitama zitho kuti iwowo amamenya anyamata anu. Ndi chifukwa chani inu chipani Democratic Party, Progressive Party simukuchita kondemu khalidwe ngati limeneli? Izi ndofunika kuti inu akuluakulu muziyang'ane ndi diso lapatali, chifukwa izi ana amene ndi ang'ono azitenga ngati ndi khalidwe. Izi mukupanga IMCP, munthu wina wavala uniform tinanenapo kale yolembedwa nkhope ya chakwera ya MCP, yojambulidwa nkhope ya chakwera makaka IMCP, ndikunyamula chikwanje. Ife tinkayembekezera kunena kuti spokesperson kapena akuluakulu akumene koko a secretary general a MCP achita kondemu khalidwe limene. Koma ayi ndithu palibe amene watuluka kuchokera ku MCP amene watuluka kuchita kondemu chipani cha MCP chimene chili ni mbiri ya nkhanza, mbiri yoyipa, mbiri imene inapangisa kuti iwo akakhale kunja kwa boma kwa zaka sate. Koma ndithu anyamata ache ooneka ophunzira ngakhale ndi okuba choncho, koma palibe siku linake limene anatulukapo ndi kukachita kondemu. Izi siku lina muzandikumbuka ine wachamba ine wamisala ine, chifukwa inuyo achipani cha MCP munayenera kukhala very very exemplary kuchita kondemu mchitidwe onyasa. Tinaona nthawi imene mmalowa mmene mboma nthawi imene yoyo ndalama zisana kusekeni m'maso munachita kondemu, chifukwa nawonso IMCP atalowa mboma amafunanso nawo aziyika manamba plate yawo kunena kuti ana achakwera. Koma tinaona a Richard Chimwendo Banda akumeneko ku MCP ko youth director analamula anapereka directive kunena kuti siti kufuna kumuona wina alese atalemba kunena kuti ana achakwera galimoto. Izi zinali zinthu zabwino kwambiri. Tinkayembekezeranso kunena kuti muzichita kondemu ma act of violence, ma video ngati amene wawa, chifukwa siku lina izi zizayambisa nkhondo. Inachitikapo sombuyo mu mchitidwe umene wa nkhanza nthawi ya PP. Ine ndikukumbukira kunena kuti abeni phiri anamenyedwa kwambiri ku Mount Sochi kufuna so pang'onong'ono kufuna kuphedwa ndi anyamata a PP. Nthawi imeneyo limodzi ndi a Nicholas Dausi akupanga zawo za business ku Mount Sochi. Mchitidwe ngati tithokoze abeni phiriwo anamukhululukira munthu uja chifukwa tu zinthu zimasintha. Anangomenyedwa ngati lero wiki ya mawa PP kutuluka mboma. Mwaziona amene zimapangira zinthu tu zimasintha at the blink of an eye. Zinthu zimasintha. Aja anafuna kumupha beni phiri ndikukamponyera kwa akamba kunsinje ukoko, anapanga manyazi, ndipo nthawi imene apolisi anali akuwasaka ndikuwagwira. Boma litasintha, anthu akuzikozera nthawi imeneyo, ndipo beni phiri anakhululuka. Koma akanakhala enano mukanakhululukidwa. Ndiye mukamapanga zina zinu achinyamata muziziwa kunena kuti zina zimukamapanga achipani anu sazabwera. Mwachisanzo aja aphedwa kujeni ku chitidwe uja unachitika kuwakhapa anthu pambowe. Anyamata ena a MCP ngati asali 4 ngati asali 3 chifukwa amabisa so imfazo anamwalira. Kodi anthu amene ajawo makolo awo munakachita kompenseti? Ndikunena tinu a MCP amene muli ndi ndalama munakapasa anthu aja compensation, munakafikira ndikuwapepesa kuti pepani zinthu zachitika.
iliso likhale ucheni aphunziro kwa ifeyo achinyamata kunena kuti anthu athu awawo amene timatumikira amene amatituma kuti tizikapha anthu makamaka inu anyamata a MCP amene mwapasidwa mfuti panopa musamale kwambiri chifukwa zinthu zozizakabwera muzasala nazo nokha pano mukumatumidwa kumakasokoneza mademo ndikumabweresa anthu pa ma demonstrations panyanimiyala lero ndikumanamizira kuti amene wasokoneza mademo ndiboni Kalindo ife tumaumboni tili nawo izi zizakuvutani siku lina atsogoleri inuyo a MCP achakwera munayenera kuchita condemn ngakhale muli ndi rekodi yonena kuti munanena kuti muzabweresa mwazi muzakhesa mwazi atsogoleri ngati apita muthalika munayenera muchite condemn chifukwa china mwa chinthu chimene chinakutulutsisa ni mboma ndi khalidwe la anyamata anu makadeti munayenera kukhala ndi reformed people anthu osinthika amene ali ndi behavior yabwino kuti pamene mukupita ku chisankho cha 2025 mukhale ndi anyamata osintha anyamata amene sakamenya anthu asamamenye anthu anyamata amene sangayimiseso magalimoto m'misewu anyamata amene sangakhapeso anthu chifukwa history ikunena kuti chipani cha DPP ndi cha Nkhanza chinali ni makadeti chimamenya anthu chimozimozi so inu a MCP musayiwalire paja kuti muli ndi mbiri yoyipa kale mbiri yonunkha imene anthu ambiri sanakondwere nayo pakuzafika kuti anthu ena anzeru anakupulumusani lero ndikulowa mboma amene mwamba kuwanyoza ajaso lero mukunjoya muli mboma mukuba makobiri mukupanga china chilichonse mukuyiwalira kuti zinthu zimasintha Malawi munomo mufune musafune khalidwe lili kapitirira siku lina muzandikumbukira ku Malawi kuno kutayamba nkhondo kodi nkhondo izakayamba imayamba tichonchi civil war inu simukuona kuti amalawi ndo odana kwambiri simukuona kuti amalawi ndo okupsa mitima kwambiri lero anthu ayamba kumapanga ma demonstrations osakatenga chilolezo it is a danger warning sign kwa inuyo ma politicians musatipesere anthu ndipo inu achalichi musakhale chete mukuyenera muchite condemn zimenezi chifukwa siku lina inu achalichi muzapezekaso kuti mulibe anthu opita muchalichi mwanu mmene kunali ngati kusoka market kuja dzulo kuli lakata kulibe kowina aliyese zizachitikaso zimenezi jazo muli muchalichi ndikufuna ndikuuzeni ndikuchenjezeni ya Malawi mchitidwe umene omajambula ma video ndi umene unayambisa Nkhondo ku Rwanda ku Burundi ku America kuja kumachedwa kunena kuti ku Gaza ku Israeli ku Ukraine ku Russia ndikumene kukuvutika anthu kuja musaone ngati anthu amene ajaone mafilimu akujambula mafilimu ndizeni siku lina muzandikumbukira abale muzandikumbukira ineyo Wamisala ine ndikusakidwa ine pa area 30 ndikusakidwa ndi apolisi akuti ndikunena izi ndine Wamisala koma siku lina muzandikumbukira ni Kalindo the DC mwana woopsha kwambiri.